Kia ora koutou te whānau, anei tētahi, ētahi o ngā karakia kai. He karakia tēnei ā, ki te Atua, ā, me ōna manaakitanga i runga i a mātou, me ōna āhuatanga ā, ki te kai me te oranga ki te tangata. Kātahi he waiata, he paku waiata ā, kīnaki e hāngai ana ki ngā āhuatanga o te Karaitiana. Kātahi, he, he karakia tuarua e hāngai ana ki ngā mihi ki te Atua, mihi ki te kai, me ngā mihi ki te whānau takitahi, takirua, a takitini. Nō reira, me karakia tātou. E te Atua, Whakapaingia mātou me ēnei kai, hei oranga mō te tinana me te wairua hoki, āke, āke, āmene. E toru ngā mea, ngā mea nunui, e kī ana te Paipera. Whakapono, tūmanako, ko te mea nui, ko te aroha. Karakia tuarua, E te Atua, whakapaingia mātou me ēnei kai, hei oranga mō ō mātou tinana me ō mātou wairua. Āke, āke, āmene. Kia ora koutou te whānau. Kia pai tō kai.